To aphrangsi neli Jiten Phangcho YouTube channel achatai along pen kadokave Karbi Anglong kedo-an arat atum aphan tame kachesong amen pen atum aphan kardom pilo. Kardom. Lasi pini neli puthot labangso video selamthusi puthot nanglitum athengno labangso a-video kevanthu neli kaningje ponji alam abangke Horen Sing Bey aphan, alangliphan labangso achatai along pen neli lam kevoidunji aphansi neli chesik ponlo. Lapen labangso alamsi neli labangso video along ke Horen Sing Bey aphansi neli labangso achatai along pen pupo. Lapen labangso video alangli ingno pachele tha. Horen Sing Bey alangli methang a-Facebook page pen lone mate bang along pen lone seta neli theklongloklo. Alangli dak kaningje lapu henlo je Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Tuliram Ronghang alangli mahang thekvek ahem, labangso ahem aphan pini ongdung ariso ejang atum mathap dam pameme pen thang munthi thepin pensi alangli mahang thekvek ahem mekai pichok lake ilitum Karbi aphan kemesen angthek kali pusi alangli labangso alangli Facebook page along mate amethang achatai along tahai ba bang along tahai alangli ningjesi labangso social media along alangli labangso alam alangli kaningje chepaklangdunlo. Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli amahang thekvek ahem tame penang ariso ejang atum matha parsikse pen kamatha angkang pathethe pen aning kipung aning kejangje pu kachepaklang ajoine hemrit tame mekai pidunlo. Lasi laso asai abangke neli jongjong kamatha abangke Karbi akhei aphan ke akeme angthek kali pusi neli puji. Laso aphuthaksi neli pini labangso puthot alangliphan Horen Sing Bey aphan lam kevoiji mate alangliphan kipuji pu abangke lalo. Penang ongdung atum Karbi atum CEM Tuliram Ronghang ahem mekai damchok kopi apotlo ma puke tongsekot atum kadokave tame munthi damthek. Kopi apotlo pulote alangli kechokche apot, alangli aning kardik, alangli aning kachepethe apot pusi penang atum ke alangli chokchedet apotlo pusi chinidamdet. Bonta nangli inut Horen Sing Bey nangli kopi apotsi chinidam thekthedetlo. Pini riso ejang atum aphan nangli pulo je kamatha dam palele pen labangso akam klemdet pulo, mekai chok pulo. Lasi nangliphan labangso achatai along pen nangpuji abangke nangli ta inut kamatha kele damde nai abanglo. Nangli ta inut kamatha keparsik thekthe nai abanglo pusi neli labangso achatai along pen puji. Kopisi nangliphan nangpulo. Nangli inut Karbi arat atum nangchetudun nangcherapdunsi nangliphan ningkan pho MP nangpahai-etlo. Tangte nangli kamatha karsik thek abang kopi apotsi Article 244A pa-implement thekthe pensi nangli arpu kacho-o nang. Nangli kamatha thek-o abanglo pusi Karbi arat atum ke nangliphan batai isi an ke nangliphan apor nangpilo setame labangso apor ningkan pho setame nangli Delhi along kedamde, Parliament along kedunde, pini CEM Tuliram Ronghang aphi dunchot, dak Karbi Anglong along dochotsi nangli abangke thangnat ta nangli akamatha thek abangke plengpledetsi pini nangli arpu anta nangli pini anke chepavepin anlo. Tangte nangli ko-anlo kamatha thek? Nangli ta kamatha thekthe ajok, kamatha kapachokdam thekthe ajok. Nangli ta kamatha kave ajoksi Karbi kachinghon kave, Karbi akhei akemang aphan keklempi paplengpi thekthe ajoksi nangli chongthui kangdetsi nangli pini anta nangli phurkimo je MP Horen Sing Bey si lason a-scheme ta kevanlo, lason ta alangli kapaplenglo pu MP scheme anta thangnat ta angthek avedetlo. Lalo nangliphan nangpuji abangke lasi nangli social media along kevang abang ta katherak abangsi katherak rilo nangli. Kopisi nangli kevang hailo, kopisi kaningje hailo. Si labangso chokchedetji pusi kedamtang anta aron pensi monit atum chesonglo, lapen aron pensi memorandum ta pidamlo, batai batai angdeng angdeng kachesong an, non hunger strike kachesong an tame chochejunji an tame angdeng nanglelo. Sitame pini an tame labangso aron keklem ponji aphan pini council methang separate voter list keselamji aron punon, lapen keche kebe atum aphan voter list pen kangthanji, lapen trade license pen kangthanji, patta pen kangthanji punon, lahai ta aron pensi kedamtang anta chesonglo setame, pi apotsi pini Karbi Anglong Autonomous Council atum pi apotsi aron selamledet? Pi apot ingsamjin pen tame pi apotsi klempipedet? Laso apotsi aning kethilo. Lapen labangso ahem me kai chok ke CEM Tuliram Ronghang si amethang chipulo ke. CEM ahem chot kalilo. Pini MP, MLA, MEC, EM ahem anta me kai melo. Athe alanglisi rat angno chehodai tanglo ke je PGR VGR alongle eviction thekthedet pulote MP, MLA, CEM, EM ahem tame nangpri-et tame pu alangli rat along chehodai tanglo. Non alangli hem me kai choklo. Tangte MP, MLA ahem mele me kai lap ta thang adai ta avelo he. Setame kaikedet ke. Setame alangli aning katingkai pen apotsi kai choklo. Alam ke la-an avelo ke. Thang adai ta pimo avelo setame nangli pu abang ke kamatha pachok damde tangho. Kamatha kaparsik se pen apot tangho. Pini rat atum kamatha karsik kedo ajoksi. Pini anta rat atum ke ahok te ahok kachesong amo tame arjap thiplo. Lapen pini keduk kelak atum, heme jangre atum, pini Hemprek aphan kaiketa arjap thiplo. Pini Karbi atum aphan keche kebe atum, angtan pen kevang atum kechodet longledetji aphan, kedong thip longledetji aphan pini kachesong si arjap thiplo. Setame komatlo ame kejangklip atum ke? Pini Team Karbi Anglong lapen keplang kephi pu kachekrong atum. Pini khei aphan kachesong punon, pini khei aphan apran kedam punon, longle apharman apran kedam punon. Keduk atum si apran kedam, keduk atum si kethi, keduk atum si kachesong, keduk atum si ajat ason setame kangthur ponthu, kehangthu. Lapen kethi anta, apran kachepi anta keduk kelak atum si pini khei apharman tame thinanglo, longle apharman ta arjap nanglo. Lasi nangli lam kaningje, therakre abang si kaningjelo, therakre abang si nangli social media along kevanglo. Pini Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang aphan chot kalilo. Pini Team Karbi Anglong leadership atum an aphan kachinghon he abang komat do? Nangli chot a MEC kalilo lake. Nangliphan chot le nang athik pivong MP chot kalilo lake. Kadokave aphan si CEM, EM, MP, MLA ke Karbi arat aphan si arjap pilo setame chokchedet apotsi pini ot nangkoklo. Pini areng setame paphuji setame paphu nangkokpo. Ahem setame mekai nangkokpo. Arit setame pri nangkokpo. Lasi nangli MP Horen Sing Bey, nangli methang adai, nangli methang keklemkle Karbi arat apharman kevanpi thekthe lahai adai chinghorlu anta melu. Nangli ladak lam kaningjeji aphan nangli jakong avelo nonke. Nangli kechokche adim jongdun athai avelo. CEM Tuliram Ronghang amahang thekvek ahem mekai pichok lake Karbi itum society aphan mate Karbi aphan itum akemesen angthek kali pu nangli pulo. Tangte nangli la kepu thekser setame kedamtang an hadak Rongpangthe along Karbi atum kedovek nangji lapen methang anglong, methang akhei si chedo nangji alongle kopi apotsi ke-eviction setame nangli lake chokche, CEM chokche, lake Team Karbi Anglong atum chokche pu pi apot nangli jong thekthedetlo? Kopi apot nangli oppose dun haihedetlo? Pini rong arat atum aning kethi ahut ke nangli oppose thek. Bonta Team Karbi Anglong ajakong kedo atum, authority kedo atum keklem akam lake lang pameme ta chokche pu nangli pi apotsi nangli jongdun thekthedetlo? Hadak Jilangso along ihi ke festival keche Karbi Youth Festival aning arong kachepi lapu kachiru ke, kacharnap, hem rit kepri, arve kejang hem do thai ave, Karbi arong si eviction dutlo. Tangte kopi apotsi nangli labangso si ke nangli chokche pu nangli kopi apotsi oppose dun thekthedetlo? Kedamtang Karbi atum akethi, labangso adui ahoi ajoine si pini apran kedam nanglo pi apot nangli ningje thekthedetlo te? La-an chot kalilo, dopiklo, along along. Pini Karbi Anglong alongle adui ahoi pen chenglok, pini company aphan longle kepi, hydro project along pini anta me Karbi atum thangnat ta kerengdun avarsai ave. Avepin langsi halabangso aputhak tam alongle tame company aphan pidet lahai aputhak kopi apotsi nangli jongdun thekthedetlo? Lasi nangli lahai alam aputhak abangke nangli rong arat atum aphan chokche, rong ariso ejang atum aphan chokche pu nangli kaningje abangke nangli nanglingho si kachekilik le abang lo. Lasi nangli ke nangliphan MP ningkan pho nangpahai tame nangli thang a-solution ta nangli dak Karbi Anglong nangli vanpi thekthe, nangli mek kejang lok, lapen arnivang meeting along dosi nangli kasorsa nangde achilun batkok nangli thangta suli le abang lo nangli ta. CM aphan masi kachinghon hi abang do, neli ta chinghon sitame alangli pini Karbi hamphang aphan, Karbi atum arat atum aning kehang klemklepi det apotlo. Laso apotsi pini alangli hem me kekai chok ke thang adai ave. Lapen nangli isi ningjethu. Si alangli kaningje alam langtha. ইয়াত কাৰ্বি আৰু বিহাৰীৰ মাজৰ কথা নহয়, ইয়াত কাৰ্বি আৰু বেংগলীৰ সম্প্ৰদায়ৰ মাজৰ কথা নহয়। Tangte nangli kipu abang ke pini Bengali Bihari atum aphan le kachesong kali, halatum aphan rodamde pulo. Alangtum ajoine si pini Karbi Anglong kithitar dolo. Soloso atum asong ta kithitar dolo. Pini Karbi Anglong alangtum ajoine si council ke ilitum aphan arangvi nangpinchongdetlo. Pini alangtum ladak council along election kejok odhikar nangkedodunkok pen ajoksi pini ilitum Karbi akhei atum thirengjeng manlo, alangtum si nangdongthiplo. Pini Bihari Bengali atum nangkangtang nakdet ajok, bang nangcheraidet ajoksi CM Tuliram Ronghang aphan ta kangton kaperem, pasuntuk ta un, parlukrak ta un pu alanglitum kaningje longpoplo. Tangte Bihari Bengali atum aphan le kachesong kalite komat aphan si chesong nang? Non kachesong tang an ke Bihari Bengali atum aphan chesonglo. Pima angtan pen kevang atum aphan ke lake kroikre pulo. Pini ilitum la Sixth Schedule area along abang ke, lapen la Sixth Schedule a-council abang ke, ilitum inglong akhei ansi ilitum vote ta jok longchot nangji, odhikar longchot nangji, jakong longchot nangji pusi kachesonglo ke. Tangte konatsi Bihari Bengali atum aphan kachesong kali pu kipu lang ante? Kopilo kachopangsamji akam dolang? Nangtum dak pen thur-etlo damnon, Sixth Schedule area along abang ke nangtum kedoji aphan odhikar ave pu nangli lam ningje asonte ui puji. Pini nangtum aron re pen kedo atum an abang ke dak Karbi Anglong ke neli ahin pen ta nangpulo, nangtum Bihari Bengali atum ke ladak pen dori noi pu nangli ningje asonte nangliphan nangchoro thujo le. Seta nang non non nangli abang ke dothip boi ta ho, ingsamjin pen do noi ta ho. Aron re kedo ke komat atumsi kedolo dak Karbi Anglong ke? Bihari Bengali atumsi aron re pen nangkedo ke. Laso apotsi kachesonglo ke. Ta nangli abang ke pini Bengali Bihari atum aphan le kachesong ajoine le, hunger strike kachesong atum ke lale kemang kali pu nangli kipu. MP nangphan nangpahaidet pen nangli kopisi Karbi Anglong aphan solution vantheklo? Thangta vanthekthe. Apotsi nangli ke keremtang abang lo, lapen nangli abang ke pudam-et pulote nangli ke ladak lam nangningjedun, nangkejongdun, nangkachemat nen, nangkepitpatdun lamji abang ke nangli ke pudamlo pulote nangli ke ningje masi athai ave, nangli ke nangli dai dolo, athe Karbi atum akemang kepachun thekthe abang lo nangli ta. Lalo. Lapen kethom abang neli pudamthuji abang ke, non labangso kedamtang CM Tuliram Ronghang ahem me kaichoklo. Labangso me kaichok non kekoithu abang ke APHLC asong atum aphansi, la isong aphansi CM Tuliram Ronghang ke meeting along tin tame pangdak ponlo lapen arbok ponlo, akoi pi ponlo. Lasi labangso neli kipudamji abang ke labangso APHLC asong aphan kekoilok si social media along along pachethanglo, anong jolo. Je CM Tuliram Ronghang ahem me kekai ke APHLC atum pulo. Ante labangso alam social media along chethang plup aphi pini hunger strike kechesong atum a-leader, nanglitum organize atum APHLC atum aphan akoi kipi thuta pare ahut abang ke kopi apotsi kedokliplo? Isi lake manghu meme alam lake. Nanglitum la APHLC asong aphan ajakong kethakji, ajakong apabupji, anong kejoji aphan tong labangso hunger strike kechesong abidi Tuliram Ronghang tong labangso aputhak nangpinkhat ma? Lamvoi pinangji labangso aputhak abang ke. Pen lamklar pinangji labangso aputhak abang ke. Je alangli labangso aputhak abang ke ningjejedet si akeme. pu abangke nanglitum Karbi Anglong arat athengno ethebak alam ningje nangji lake, jongsi kali pute. Ako jongsi ningjejedet pute nelitum ke hunger strike kachesong atum aphan sitame, kedamtang la choche junje atum akachesong tame, nanglitum organize atum an aphan abangke nanglitum Karbi Anglong avive keklemji aphan, ali kecho-enji aphan, nangmethang jongjong apok, lake drama pu bang aphrang nangkejongdunpre ason athaksi lake nanghokdet nangkokpo, lapen chekokdetpo lake. Lasi lason klemkledet nangji pen jongsi nanglitum jongsi lahai nelitum ke drama kali pulote labangso APHLC atum aphan CEM Tuliram Ronghang ahem me kekai, lake APHLC amensi non klanglo, laso aputhak abangke rat atum aphan nanglitum la CEM Tuliram Ronghang aphan ta nanglitum labangso alamthe aputhak kaningje karbok thap abangke nanglitum jongdunsi akemeji. Non la hunger strike kachesong atum organize atum, nanglitum labangso aputhak abangke Karbi arat atum aphan CEM Tuliram Ronghang aputhak alam abang akoi kipi abangke nangtum lam chevoisi akemeji lapen paklardunsi akemeji. Kali le pulote APHLC ta Karbi lo mati di. Dhorom song amen pupepinpo pulo, pupepin pensi kachesonglo mati. Si non abangke APHLC atum aphan abangsi koisi along along meeting tame CEM Tuliram Ronghang abangke ningje-etlo. Itum ta charge laheihui lapen nanglitum la hunger strike kachesong organize atum aphan tame nanglitum aphan nangdin nangkokpo lapen non kevangjilang abangke nanglitum aphan lason jongsi nangkachengthulo pulote lake nangpangthekdun nangkokpo. Kopi pusi non Litsong Rongphar kedo joilo. Kopi apotlo non Litsong Rongphar CEM Tuliram Ronghang APHLC atum aphan hem me kai pu. CEM Tuliram Ronghang meeting along tin APHLC atumsi ne hem me kaipo alam akoi kipi social media along paklang-et aphi sitame pini Litsong Rongphar kopi apotsi APHLC atum aphan kekoi aputhak alam CEM Tuliram Ronghang kaningje. Kopi apotsi labangso aputhak Karbi arat atum aphan paklarkledetlo. Lasi kedamtang anta la APHLC asong aphan jakong kepebopji lapen amen kaprek pen, rat amen pen, ali ke-enji lapen song amahang apathekji lapen methang jongjong aphan laso keklemji aphan tong APHLC asong aphan kepaveji, kepatikukji aphan tong nangli BJP atum pen tong nangli labangso aputhak aphrangsi chingvai-et pen, joijoi pen, amen kaprek pen, party amen en-e pin, rat amen pen ensi nangli labangso hunger strike kachesong mate choche junje ke nangli drama si keklem ma pusi neli labangso achatai along pen Litsong Rongphar aphan ta nang-arju nangkokpo. Paklar masi. Kali pute mo kevangji abangke, laso angdeng abangke keklemji aphan akasiksak doji. Lalo, lasi neli labangso achatai along pen MP Horen Sing Bey lapen Litsong Rongphar alangtum banghini aphan labangso achatai along pen kachini kangtung lapen klardak alam kelong kangtung abangke Litsong Rongphar aphan setame labangso achatai along pen arju nangkokpo. Lasi nanglitum jongsi labangso aputhak lam klarpidunde lapen pakengdunde pulote nanglitum aphan ke ahokpet abangke non kedamtang an labangso hunger strike kachesong choche junje pen ke lake drama pusi nangpu nangkokpo lapen nangli methang ali aphan lapen nangli kopine akemang dolo lapen kopine nangli rat aphan kepamanghu kalite APHLC asong aphan ajakong kepabupji lapen arat kethakji aphan abidi chot lake BJP atumsi labangso aputhak ke nangkapinkhatsi nangli keklem, si non nangli kachepaklang pu nangpu nangkokpo. Lalo, lasi nangli korte Litsong Rongphar setame labangso aputhak ke rat aphan paklar masi lapen CEM Tuliram Ronghang APHLC atum aphan hem me nangkekai ke labangso akoi kepi alam abang aputhak ke akoi pithapri lapen jongthapri, badu asong aphan ta puri pura nangli labangso social media along nangli vangvetik ke non kevangjilang abangke labangso hunger strike kachesong nangchengthu setame ba amo kaprek setame nangli kam abang angdeng abangke Karbi Anglong arat aphan lason drama abang paklang thap rari. Lalo. Lapen Pini Horen Sing Bey tame kedamtang nang MP do ahut ni ke thangta keklem thekthe, thang a-solution ta van thekthe, Article 244A tame pa-implement thekthe, MP scheme nahok ta ave. Ansi nangli arpu ke nangli ke a-course abang ke kejutlo. Ningke la-an ningke nangli Karbi Anglong along nangli adai kedo abangsi nang non social media along amuka hala chokche lapu ke chokche pu nangningriji aphan ke nangli ke pudam-el puta nangli katherak re abangsi nangli kevanglo. Lalo, kardom.